Mana rikunkichik kunan kay pachapipish ñami kaypi kani, kay kutinka Mateo capítulo 18 ta killkakatinkapak kay capítuloka charinmi 35 versículokunata. Shinashpaka killkakatishpa kallarishun versículo 1 manta versículo 5 kama hawa pachamanta mandakukpika mayjanshi hatun kashun nishkamanta. Chay punllakunapi yachakukkunaka Jesuspanman kuchuyashpaka hawa pachamanta mandakukpika mayjanshi hatun kashun nishpami tapurkakuna. Chaymi Jesuska shuk wawata kayashpa paykunapak chawpipi churashpaka Diospakman mana kutirishpa wawakuna shina mana tukushpaka hawa pachamanta mandakukpika manatak yaykunkichikchu. Chashnatakmi kanka. Mayjanpish kay wawa shina kumurikmi hawa pachamanta mandakukpika hatun nishka kanka. Mayjanpish kay wawa shina kak ñuka shutipi shamukta chaskikka ñukatami chaskin nirkami. Kunanka shinallata killkakatishunchik versículo 6 manta versículo 9 kama kaypika huchapi urmachinaka hatun llakimi nishkamanta. Kay uchilla wawakuna shina ñukata krik tukukpi paykuna pantachiktaka mayjan kakpipish burruwan kutana rumita kunkapi watashpa mama kuchapi ukukta shitanami alli kanman. Ay, kay pachapi kawsak pantachikkunalla. Kay pachapika pantarinakunaka tiyanataka tiyankallatakmi. Chashna kakpipish ñukata ama katichun pantachikkunaka ay imachari tukunka. Chaymanta kanpak maki kashpa, chaki kashpa maypi pantachisha nikpika fitishpa shitanki. Ishki makintik, ishki chakintik, wiñayta rupakuk ninapi shitashka kanapak rantika shuk chaki illaklla, shuk maki illaklla kashpapish kawsayman yaykunami ashtawan alli kanka. Shinallatak kanpak ñawi maypi urmachisha nikpika surkushpa shitanki. Uku pacha ninapi ishki ñawintik shitashka kanapak rantika chulla ñawiwan kawsayman yaykunami ashtawan alli kanka. Ashtawan killkakatishunchik kunanka versículo 10 manta versículo 14 kama kaypika chinkarishka ovejamanta yachachishpa parlashkamanta. Mayjan kay uchillakuna shinataka ama yankachinkichikchu. Chaymanta chashnami nini. Hawa pachapi kak ñuka yayapak ñawpakpi kak angelkunami paykunataka rikunkakuna. Runa aychayukka chinkarishkakunata kishpichinkapakmi shamurka. Shuk runa patsak ovejakunata charikka shuk chinkarikpika imatashi ruranman? Manachu 99ta sakishpa urkukunata rishpa chayta chinkarishkata mashkakrin? Chayta hapishpaka kayshuk 99 mana chinkarishkakunamanta yallimi kushikunman. Chay shinallatakmi, chashnallatakmi hawa pachapi kak kankunapak yayapish chay uchillakunamanta shukllapish chinkarichunka manatak munan. Kunanka versículo 15 manta versículo 22 kama killkakatishunchik. Kaypika imashina kishpichinakunamanta. Chaymanta kanpak wawki kanta llakichishpa huchallikpika payllawan parlashpa chay mana alli rurashkataka yuyachishpa rimanki. Kan rimashkata pay uyakpika kanmi paytaka Diospakman tikrachinki. Ashtawanpish kan rimashkata mana uyakpika shukta kashpa ishkita kashpa pushashpa kutin paypakman rinki. Paykunami imallata uyashkataka alli willakkuna kanka. Paykuna rimashkatapish mana uyakpika tantanakushka krikkunaman willanki. Tantanakushka krikkunatapish mana uyakpika Diosta mana riksik millay runallatak kashkata yuyanki. Mayjanta kay pachapi kan watakpika hawa pachapipish watashkami kanka. Mayjanta kay pachapi kan kacharichikpika hawa pachapipish kacharichishkami kanka. Chayka chashnatakmi. Chaymanta chashnami nini. Kay pachapi kankunapuramanta ishkintik shuk yuyaylla tukushpa hawa pachapi kak ñuka yaya imatapish mañakpika kunkallami. Ishkillapish, kimsallapish ñuka shutipi tantanakukpika ñukapish paykunapimi, paykunapak chawpipimi kani nirkami. Pedro huchuyashpaka, Amito, Ñuca huauqui ñucata llaquichishpa juchallijpica, imashna cutintanta quishpichisha? Canchis cutinmanchu quishpichisha nishpa tapujpi Jesusca, mana canchis cutinlla ninichu. Ashtahuanpish 77huanmi quishpichicuylla ninimi nircami. Ashtahuan killka katishunchik kunanka versículo 23 manta versículo 35 kama kaypika mana kishpichisha nik runamanta yachachishpa parlashkamanta. Jahua pachamanta mandakunka shuk hatun mandak paypakta rurakkuna imashnata dibishkata allichinkapak kayak shinami. Imashnalla dibishkata rikuy kallarishpa 10,000 talento kullkita dibik sirviktami kayachirka. Chay dibishkata mana pagay tukukpimi chay dibikmanta hapinkapak payndik, paypak warmindik, wawakunandik, ima charishkakunandik hatukrichik nishpa chay amuka mandarka. Chaymi amupakta rurakka kungurishpa, amito, ama piñarishpa shuyapay, tukuyta pagashallami nishpa rugarirka. Chay amuka paypakta rurakta llakina yuyay tukushpami, shinashpaka sakilla, ama chay dibitaka pagaychu nishpa kacharka. Ashtawanpish paypak rurak chaymanta llukshishpaka, chay amupak shuktak sirvik payman 100 denario kullkita dibikwanmi tupashpami, paytaka kunkapi sipishpa, ñukaman dibishkata pagay nirka. Chaymi chay runaka paypak ñawpakpi kungurishpa, shuyapay, ama piñaripaychu, kanpak tukuy kullkita pagashallami nishpa rugarirka. Ashtawanpish payka mana sakisha nishpami, dibishkata tukuy pagankakama carcelpi churarka. Chay amupakta rurak kayshukkunata chayta rikushpaka, achkata llakirishpami paykunapak amuman tukuy ima tukushkata willakrirkakuna. Chayta willakpi paypak amu kayashpaka, millay sirvik, kan shuyapay nikpika, ñukaka sakilla ama tikrachimunki nirkanimi. Ñuka kanta llakishka shinallatakmi, ñukapakta rurak kayshuk runataka kanpish llakina karkanki nirkami. Chaymantami kay amo piñarishpaka, pay dibishkata tukuy tikrachinkakama makakkunaman kurka. Mayjan wawki kankunata piñachishkakunata kayshuk chayshuk mana tukuy shunkuwan kishpichikpika, jahua pachapi kak ñuka yayapish kankunataka chay shinallatakmi llakichinka nirkami. Pagichik kikinkuna compañashkamanta kay kutinka Mateo capítulo 18 tami killka katishkanchik. Shamuk killka katina pachapika Mateo capítulo 19 tami killka katishun. Shinashpaka shamuk killka katina pachakamachik kayakamachik.